מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ג עמוד א', לאמיר נעמען א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם נושא פון פסק'נען פאר זיין רעבן. די גמרא האט פארציילט דף ס"ב עמוד ב' אז אביי האט געפרעגט רב יוסף, וואס איז די הלכה ווען איך האב א קלארע זאך, איך ווייס די הלכה איז אזוי ווי דעם, טאר איך עס פסק'נען פאר'ן רעבן? האט רב יוסף פארציילט אז ער האט געהאט די זעלבע שאלה, איז ער וואס האט ער געטון איז ער געגאנגען צו רב חסדא און געפרעגט רב חסדא אז א איי, א איי וואס פאלט אריין אין מילך, טאר מען עס עסן אדער טאר מען עס נישט עסן, הייסט וויבאלד ס'איז בעצם געווען א פשוטע זאך, האט נאר געוואלט זעהן צו רב חסדא גייט אים ענטפערן, איז רב חסדא האט טאקע נישט געענטפערט, האט אים געזאגט I'm sorry איך האב א רבי, דארפסט פרעגן מיין רבי, גיי צו רב הונא און פרעג אים, מיט דעם האט ער געוויזן אז א תלמיד טאר נישט פסק'נען פאר זיין רבי, און מיט דעם וועט מען יעצט ווייטער גיין, מ'וועט אנהייבן די לעצטע שורה אויף דף ס"ב עמוד ב'. זאגט די גמרא, רב חסדא אורי בכפרי בשני דרב הונא, רב חסדא האט יא געפסקנט ווען ער איז געווען אין די שטאט כפרי, אפילו רב הונא האט געלעבט, אבער רב הונא וויבאלד ער האט געלעבט אין א אנדערע שטאט, ער האט געוואוינט אין פומבדיתא, און רב חסדא האט געלעבט אין כפרי, דעמאלטס וויבאלד ער האט געוואוינט אין א אנדערע שטאט דעמאלטס האט ער יא געפסקנט, אבער סתם אזוי פלעגט ער נישט פסקנען. דערציילט די גמרא יעצט אז רב המנונא אורי, רב המנונא האט יא געפסקנט בחרתא דארגז ווען ער איז געווען אין די שטאט חרתא, וואס ארגז דאס איז געווען די נאמען פון די מענטש וואס האט געבויט יענע שטאט, בשני דרב חסדא ווען רב חסדא זיין רבי האט געלעבט, מ'וועט שוין צוריק קומען צו דעם אין א מינוט. דערציילט די גמרא ווייטער, רבינא סר סכינא בבבל, רבינא האט אנגעקוקט א מעסער א שוחט מעסער צו מאכן זיכער ס'איז אינגאנצן גלאט, האט עס אנגעקוקט ס'איז געווען עפעס א דבר חשיבות בעצם אזא סארט זאך, נאך אלץ האט רבינא געטון אזא זאך. אמר ליה רב אשי, געקומען רב אשי זיין רעבן, האט אים געזאגט, מאי טעמא עביד מר הכי, פארוואס טוסטו אזוי, די הלכה איז דאך אז א תלמיד טאר נישט פסק'נען בפני רבו, ממילא פארוואס טוסטו אזא זאך? אמר ליה האט אים געענטפערט, והא רב המנונא אורי, רב המנונא האט דאך אויך געפסק'נט בחרתא דארגז בשני דרב חסדא, און מילא וואס זעסטו אז וואס א תלמיד מעג יא פסק'נען, אזוי ווי רב המנונא האט געפסק'נט פאר זיין רבי האב איך אויך דא געטשעקט די מעסער אפילו דו ביסט דא. אמר ליה, האט רב אשי אים געזאגט, ניין, לא אורי איתמר, דאס אונז האבן געזאגט אז רב המנונא האט גע'פסק'נט, נישט פשט האסטו פאלש געלערנט, נישט אז רב המנונא האט גע'פסק'נט, ניין, פארקערט, רב המנונא האט נישט גע'פסק'נט, אלס כבוד פון זיין רבי'ן האט ער נישט גע'פסק'נט. אמר ליה, האט רבינא אים געזאגט, ניין, איתמר אורי ואיתמר לא אורי, ס'איז געווען אמאל וואס ס'האט טאקע נישט גע'פסק'נט, און ס'איז אמאל געווען וואס ס'האט יא גע'פסק'נט, ס'הייסט ווען אונז האבן געלערנט אמאל שטייט טאקע אז ער האט טאקע נישט גע'פסק'נט, אז לא אורי, אזוי ווי דו טענה'סט רב אשי, אבער ס'דא אויך אמאל וואס רב המנונא האט יא גע'פסק'נט, וואס הייסט, און ער איז מסביר, בשני דרב הונא רביה הוא דלא אורי, ווען זיין רבי רב הונא האט געלעבט, דעמאלס ביסטו גערעכט האט ער נישט גע'פסק'נט, פארוואס? ווייל ער איז געווען זיין רבי מובהק, געווען זיין ריכטיגע רבי, פון אים האט ער געלערנט רוב תורה, ממילא האט ער נישט גע'פסק'נט. אבער ואורי ווען האט ער יא גע'פסק'נט בשני דרב חסדא, בשעת רב חסדא האט געלעבט דעמאלס האט ער יא גע'פסק'נט, דתלמיד חביב דיליה הוה, ווען ווייל ער פון אים איז ער געווען א תלמיד חביב דאס הייסט ער האט געלערנט טאקע פון אים, אבער נישט געווען זיין רבי מובהק און נישט געלערנט פון אים די גאנצע תורה און האט זיך געהאלטן די זעלבע level ווי אים, און ממילא איך מיט דיך זענען אויפן זעלבע level האט רב המנונא יא געקענט פסק'נען בשעת רב חסדא האט געלעבט, זיין רבי רב הונא דעמאלס האט ער טאקע נישט גע'פסק'נט אלס כבוד פון זיין רבי, אבער ווען האט רב המנונא יא געפסקנט דאס איז געווען בשעת ווען רב חסדא האט געלעבט ווייל ער האט זיך געהאלטן אויפן זעלבן level. איז זאגט רבינא צו רב אשי ואנא נמי תלמיד חביב דמר אנא, איך האלט מיך אויך פון דיך אז אונז זעמער א תלמיד חביב, ס'הייסט אונז זעמער, איך האב טאקע געלערנט פון דיך, אבער אונז זעמער אויפן זעלבן level, און ממילא קען איך פסק'נען אפילו דו ביסט דא אין שטאט, ממילא האב איך אנגעקוקט א מעסער, און ס'איז כ'האב נישט געמיינט צו מזלזל זיין אין דיין כבוד. גייט די גמרא יעצט ווייטער אויף דעם מהלך, אמר רבא, זאגט רבא, צורבא מרבנן חזי לנפשיה, א צורבא מרבנן, ער קען בודק זיין א מעסער פאר זיך אליינס, דאס הייסט דו האסט א חכם וואס וויל פאר זיך בודק זיין, מעג ער דאס טון און ער דארף נישט גיין פרעגן זיין רבי, דערציילט די גמרא ווייטער יעצט, רבינא איקלע למחוזא, רבינא איז געגאנגען צו ר' מחוזא, אייתי אושפיזכא, האט אושפיזכנא זיין גאסטגעבער האט אים געברענגט סכינא א מעסער, וקא מחוי ליה האט אים געבעטן, געב עס א קוק, מאך זיכער ס'איז כשר. אמר ליה האט אים געזאגט, נמסור, זיל אמטייה לרבא, גיי צו רבא, ער איז דער רב דא אין שטאט, דארפסט גיין צו אים, ער זאל עס אנקוקן. אמר ליה האט דער גאסטגעבער אים געזאגט, פארשטיי נישט, פארוואס דארף איך גיין צו רבא, לא סבר מר הא דאמר רבא, צורבא מרבנן חזי לנפשיה, האלסטו דען נישט, אזוי ווי רבא זאגט, רבא איז דאך אליינס דער וואס זאגט אז א צורבא מרבנן קען אליינס בודק זיין, אויב אזוי פארוואס שיקסטו מיך צום רב, דארפסטו דיר קענען בודק זיין, אמר ליה האט אים געענטפערט ביסט גערעכט, אבער אנא מזבן זבינא, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה אז א צורבא מרבנן קען אליינס בודק זיין, דאס איז פאר זיינע אייגענע וועגן, ער טשעקט פאר זיך, ער וויל האבן פלייש פאר זיך, ממילא קען ער טשעקן פאר זיך, אבער דא פשט איך קויף עס פון דיך, ביסטו אזוי ווי א נארמאלע butcher, מילא אז איך קום עס קויפן פון דיך, דו נעמסט געלט פון מיך, פשט ביסט דאך נישט בעסער ווי יעדער איינעם, ממילא אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די דין אז די צורבא מרבנן קען אליינס בודק זיין, ווען איז געזאגט געווארן די צורבא מרבנן קען אליינס בודק זיין, דאס מאכט פשוט פאר זיך פריוואט, ער מאכט א זאך אינדערהיים, אדער א זאך וואס איינער מאכט פאר אים, דעמאלטס אוודאי קען ער אליינס בודק זיין, אבער דיר וואס דו פארקויפסט מיט דעם פלייש, ממילא פשט ביסטו פשוט א שאפ וואס פארקויפט מיך, אז דו ביסט א געשעפט וואס פארקויפט מיך, אויב אזוי ביסטו נישט בעסער ווי יעדער איינעם, אויב אזוי די איינציגסטע וועג וואס איך קען בודק זיין די מעסער איז דארפסטו גיין צום רב פונעם שטאט. זאגט די גמרא, דערציילט די גמרא נאך א מעשה, רבי אליעזר מהרגוניא ורב אחא בר תחליפא, די צוויי זענען געגאנגען, איקלעו לבי רב אחא בריה דרב איקא, זענען זיי געגאנגען צו רב אחא בריה דרב איקא, הייסט זיי זענען איינגעשטאנען ביי אים, באתריה דרב אחא בר יעקב וואס דאס איז געווען די שטאט פון רב אחא בר יעקב, ס'הייסט רב אחא בר יעקב איז געווען דער רב פון יענע שטאט, איז בעי רב אחא בריה דרב איקא למיעבד להו עיגלא תילתא, זייער גאסטגעבער רב אחא האט געוואלט מאכן עפעס א גוטע שטיקל פלייש, האט מילא וואס האט ער געטון, אייתי סכינא האט ער געברענגט א מעסער, וקא מחוי להו און האט עס געוויזן צו זיי, און האט זיי געבעטן, זייטס בודק די מעסער, מאך זיכער ס'איז כשר, מילא וועל איך דיך מאכן א גוטע שטיקל פלייש. אמר להו רב אחא בר תחליפא, האט רב אחא בר תחליפא געזאגט, לא חייש ליה לסבא, האסט נישט מורא עפעס דא בודק זיין, דא איז די שטאט פון רב אחא בר יעקב, האסט נישט מורא אליינס בודק צו זיין, לכאורה וואלט מען געדארפט ברענגען די מעסער צו רב אחא בר יעקב. אמר להו רבי אלעזר מהרגוניא, האט רבי אלעזר מהרגוניא אים געזאגט וואס ער איז מיטגעקומען מיט אים, האט אים געזאגט, ניין, הכי אמר רבא, צורבא מרבנן חזי לנפשיה, לכאורה אונז האבן דאך געלערנט רבא האט געזאגט אז א צורבא מרבנן א חכם קען קוקן פאר זיך אליינס, דא ווילסטו דאך האבן פאר דיך און ממילא לכאורה וואס איז די פראבלעם דארפסט נישט ברענגען צו רבי אחא בר יעקב. חזו האט ער טאקע אנגעקוקט, ואיענש רבי אלעזר מהרגוניא. און רבי אלעזר מהרגוניא איז געווארן באשטראפט פאר דעם, פאר דעם וואס מען האט נישט גענומען די מעסער צום תלמיד חכם צום רב פון שטאט, ממילא איז ער געווארן באשטראפט. פרעגט די גמרא פארוואס איז ער געווארן באשטראפט, לכאורה והאמר רבא צורבא מרבנן חזי לנפשיה, זיי מעגן דאך קוקן פאר זיך אליינס, מילא וואס האט ער דא פאלש געטון, ער איז דאך א צורבא מרבנן, ס'איז געווען פאר זיך פריוואט, אויב אזוי פארוואס וואס איז די פראבלעם, פארוואס איז ער געווארן באשטראפט? זאגט די גמרא, שאני התם דאתחילו בכבודו, מ'האט שוין אנגעהויבן צו רעדן אז לאמיר ברענגען די מעסער צו רבי אחא בר יעקב, ס'הייסט מ'האט שוין אנגעהויבן, מ'האט געוואלט מכבד זיין דעם חכם, יעצט גייסטו טוישן אה ווייסט וואס קענסט עס מאכן אליינס, ס'איז דאס א שטיקל א זלזול, און מילא פאר דעם זלזול איז ער געווארן באשטראפט, ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך האבן א צווייטן תירוץ, שאני רב אחא בר יעקב דמופלג, ער איז געווען א תלמיד חכם מופלג, ס'הייסט ער איז געווען אזוי גרויס, מילא האט נישט געפאסט אפילו ווען איז געזאגט געווארן א צורבא מרבנן קען אליינס בודק זיין, דאס פשוט א שטאט, האסט א שטאטס רב, אקעי, דו ביסט אויך א חכם קענסטו בודק זיין פאר דיך אליינס, אבער דו האסט ממש א מופלג, האסט א רב אחא בר יעקב אין דיין שטאט, וואלסטו געדארפט גיין צו אים און אים איבערגעבן דאס מעסער בודק צו זיין, וויבאלד ער איז אליינס בודק געווען, ממילא אויף דעם איז אים אנגעקומען די שטראף. אמר רבא זאגט רבא ולאפרושי מאיסורא אפילו בפניו שפיר דמי דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז מען טאר נישט פסק'נען פאר א חכם ס'הייסט דו שטייסט פארן רעבן טארסט נישט פסק'נען דאס איז דווקא דאס איז דווקא ווען דו ווילסט פסק'נען א שאלה א מענטש פרעגט דיך א שאלה האסט א הלכה'דיגע שאלה קומסטו ענטפערן האסט א רעבן אזא זאך פאסט נישט אבער לאפרושי מאיסורא איינעם אפצוהאלטן פון א איסור ס'הייסט דו זעסט איינער מאכט א איסור ווען דו סטאפסט אים, הייסט צו מפריש זיין א צווייטן פון איסור, דאס קענסטו אפילו מאכן פאר דיין רעבן, אז דו זעסט דיין רבי איז שטיל, קענסטו נעמען עקשן און קענסט טון וואס דו דארפסט טון. דערציילט די גמרא, רבינא הוה יתיב קמיה דרב אשי, רבינא איז געווען פאר רב אשי, חזייה לההוא גברא דקא אסר ליה לחמריה בצינתא בשבתא, האט ער געזען ווי א מענטש נעמט זיין חמור, ער בינדט אים צו צו א בוים אויף שבת, שבת איז דאך אסור צו נוצן זיך צו נוצן מיט א בוים, און ער האט געזען אז יענער נוצט זיך מיטן בוים, איז רמא ביה קלא, האט אים אנגעשריגן און געזאגט ער זאל אויפהערן, ס'איז שבת מען טאר זיך נישט משתמש זיין מיטן בוים, ולא אשגח ביה און יענער האט אים נישט אויסגעהערט, אמר ליה האט אים געזאגט, ליהוי האי גברא בשמתא, האט אים געזאגט איך לייג דיך אריין א חרם, דו ביסט עובר מען ווארנט דיך, און נאך אלץ איגנארסטו, מילא איך לייג דיך אריין א חרם. אמר ליה, שפעטער האט ער געזאגט צו זיין רעבן, כי האי גוונא, אזא סארט מעשה, מי מתחזי כאפקרותא, זעהט עס אויס אזוי ווי כאילו איך בין מזלזל אין דיך, למעשה דו ביסט געווען דארט און דו מיין רבי שטייסט לעבן מיך, איך שריי אים אן, איך לייג אים אריין אין חרם, איז עס א שטיקל א זלזול אין דיך, איך האב נישט געמיינט חס ושלום צו פוגע זיין, אבער איך וויל וויסן אזא זאך, הייסט עס אויך א זלזול? אמר ליה האט אים געזאגט אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, ס'איז נישטא קיין חכמה, ס'איז נישטא קיין תבונה, ס'איז גארנישט קומט אריין אין פיקטשער, מ'דארף זיך נישט רעכענען מיט דעם לנגד השם ווען ס'קומט א זאך וואס איז קעגן דעם באשעפער, כל מקום שיש בו חילול השם, יעדע פלאץ וואס איז דא חילול השם ווי למשל אין די מעשה, אין חולקין כבוד לרב. געבט מען נישט קיין כבוד פאר'ן רב, און ממילא איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, די מינוט וואס ס'קומט אויף א פגיעה זיין אויפ'ן באשעפער'ס נאמען און זעסט איינער איז עובר א זאך, אוודאי קענסטו נעמען, דו קענסט פסק'נען, קענסט טון וואס דו דארפסט טון, אז איינער קומט דיך פרעגן א שאלה, וואס זאל איך טון, דעמאלטס זאגט איך האב א רעבן, דארפסט אלס כבוד דארפסטו גיין פרעגן מיין רעבן, אבער טאמער דו זעסט אלס קעגן א מענטש גייט אנטקעגן וואס מען דארף טון, אוודאי קענסט דיך אנרופן אפילו פאר דיין רעבן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבא, האט רבא געזאגט, בפניו אסור, וחייב מיתה, אז דו גייסט פסק'נען פאר דיין רבי, דעמאלס איז חייב מיתה, ס'איז אסור און ס'איז חייב מיתה, אבער שלא בפניו, אויב מאכסטו עס שלא בפניו, ס'הייסט דו פסק'נסט נישט פאר די רבי איז דא, און די ראשונים רעדן שוין וואס מיינט שלא בפניו, ווי ווייט ס'מוז זיין, מ'וועט שוין אריין גיין אין דעם יעצט, דעמאלס איז עס אסור, אבער ואין חייב מיתה, אבער חייב מיתה ביסט נישט אויף דעם, הייסט אז דו שטייסט לעבן א רבי און דו גייסט פסק'נען, ביסט לעבן, ביסט אין די געגנט פון א רבי, דעמאלס אוודאי ביסטו חייב מיתה, אבער שלא בפניו אזא פאל, דעמאלס ביסט נישט חייב מיתה. פרעגט די גמרא ושלא בפניו לא, דו זאגסט מיר אז וואס שלא בפניו, דעמאלס איז מען נישט חייב מיתה, פרעגט די גמרא כ'על דיר פרעגן פון א ברייתא, והתניא אונז האבן געלערנט רבי אלעזר אומר, אין די ברייתא שטייט צוויי סארטן, צוויי מעשות, צוויי פעלער, לא מתו בני אהרן עד שהורו הלכה בפני משה רבן, די קינדער פון אהרן זענען נישט געשטארבן ווען זיי האבן געברענגט די קטורת אין די משכן, דאס איז נאר געווען פארוואס עד שהורו הלכה בפני משה רבן, זיי האבן גע'פסק'נט הלכה פאר זייער רבי, זיי האבן געדארפט פרעגן הלכה פאר משה, און זיי האבן אליינס גע'פסק'נט. מאי דרוש, וואס האבן זיי געטון פאלש, וואס האבן זיי גע'דרש'נט, ווייל אין פסוק שטייט ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, די קינדער, די בני אהרן די כהן דארף געבן די פייער אויפן מזבח, אמרו האבן זיי געזאגט, אף על פי שהאש יורדת מן השמים, כאטשיג וואס בעצם די פייער קומט אראפ פון הימל, מצוה להביא מן ההדיוט, איז געווען א מצוה פאר אונז אונז זאלן ברענגען די פייער, איז דער רש"י זאגט אפילו בעצם זענען זיי געווען גערעכט מיט זייער לימוד, אבער פסק'נען אזא זאך פאר משה זייער רבי, אויף אזא זאך קומט זיך זיי מיתה, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס זיי זענען געווען חייב מיתה. יעצט די צווייטע פאל וואס שטייט אין די ברייתא, די צווייטע איז די ברייתא ממשיך, ותלמיד אחד היה לו לרבי אליעזר, א תלמיד, ס'איז געווען איין תלמיד וואס איז געווען פון רבי אליעזר, רבי אליעזר האט געהאט א תלמיד, שהורה הלכה בפניו, וואס האט גע'פסק'נט הלכה פאר רבי אליעזר, ס'הייסט אנשטאט צו פרעגן רבי אליעזר, און רבי אליעזר זאל פסק'נען, האט ער עס אליינס גע'פסק'נט. אמר רבי אליעזר האט רבי אליעזר געזאגט לאימא שלום אשתו צו זיין ווייב וואס זי האט געהייסן אימא שלום האט זי האט ער געזאגט צו זיין ווייב תמוה אני איך וואונדער מיך אם יוציא זה שנתו צו יענער וועט אויסלעבן דאס יאר דאס הייסט ער האט גע'פסק'נט פאר מיך איך בין זיין רבי און איך וואונדער מיך צו ער וועט דערלעבן דעם יאר ולא הוציא שנתו און למעשה טאקע נישט געלעבט און איבערגעלעבט דעם יאר אמרה לו האט זיין ווייב אים געפרעגט איך פארשטיי נישט נביא אתה דו ביסט עפעס א נביא ווי האסטו געוואוסט ווי האסטו געוואוסט אז ער וועט אוועקגיין די יאר אמר לה, האט ער געזאגט צו איר, לא נביא אנכי, איך בין נישט קיין נביא, ולא בן נביא אנכי, און איך בין נישט קיין זון פון א נביא, אלא כך מקובלני, אזוי איז מיר, אזוי האב איך אלץ קבלה, כל המורה הלכה בפני רבו, איינער וואס פסק'נט הלכות פאר זיין רעבן, חייב מיתה איז ער חייב מיתה. און אויף די ברייתא, ואמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, אויף די ברייתא האט רבה בר בר חנה געזאגט בשם רבי יוחנן, אותו תלמיד יהודה בן גריא שמו, די נאמען פון די תלמיד וואס איז אוועק, וואס איז נסתלק געווען, דאס איז געווען יהודה בן גריא. והיה רחוק ממנו שלש פרסאות, און ער איז אוועק געווען פון זיין רעבן דריי פרסאות, און נאך אלץ איז געשען אז ער איז געשטארבן. פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון די מעשה, ער איז געווען אוועק פון אים דריי פרסאות, און נאך אלץ איז אים געקומען מיתה, ממילא וואס האסטו מיר פריער געזאגט אז רבא האט געזאגט דווקא בפניו איז חייב מיתה, אבער טאמער שלא בפניו איז טאקע אסור אבער איז נישט קיין חייב מיתה, פון די מעשה זעסט דאך דער תלמיד יהודה בן גריא ער איז אוועק און אפילו נישט געווען לעבן זיין רעבן נאך אלץ איז געווען אוועק פון אים דריי פרסאות און נאך אלץ איז ער געשטארבן, אויב אזוי זעסט דאך אפילו א מענטש איז ווייט אוועק פון זיין רבי קומט אים חייב מיתה. ענטפערט די גמרא, ניין, בפניו הוה, די מעשה איז געווען אז ער האט גע'פסק'נט פאר אים, באמת אריין ווען דו פסק'נסט פאר'ן רעבן פאר אים אוודאי ביסטו חייב מיתה, אבער אז ס'איז ווייט אוועק, דעמאלס ביסטו נישט חייב מיתה, ס'איז טאקע אסור אבער מיתה קומט זיך נישט, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והא רחוק ממנו שלש פרסאות קאמר, מ'האט דאך קלאר געזאגט די מעשה שטייט די נאמען איז געווען יהודה בן גריא, והיה רחוק ממנו שלש פרסאות, ממילא וויאזוי קענסטו מיר ענטפערן ניין ס'איז געווען בשעת לעבן דעם רעבן, כ'מיין, דאס שטייט דאך קלאר נישט אזוי. זאגט די גמרא, ולטעמיך שמו ושם אביו למה, פארוואס מוזטו, פארוואס האט די תנא געברענגט, פארוואס זאגט רבי יוחנן אז ס'איז געווען רבי יהודה בן גריא, און ס'איז געווען דריי פרסאות, נאר וואס אלא שלא תאמר משל היה, באמת'ן אריין די מעשה איז געווען עס איז געווען ממש פאר זיין רעבן, און ממילא וועגן דעם איז אים געקומען מיתה, איי אין די ברייתא שטייט שלש פרסאות, מיינט נאר זיך צו געבן דיטעילס זאלסט וויסן אז דאס איז א עכטיגע מעשה, פון וועם מ'האט גערעדט איז געווען יהודה בן גריא, און זאלסט וויסן אז בעצם האט געוואוינט דריי פרסאות אוועק. די מעשה וואס ער האט גע'פסק'נט איז געווען אוודאי פאר זיין רעבן, אבער זאלסט נישט מיינען דאס איז סתם ס'איז א משל אז טאמער דו וועסט, כאילו עס איז נישט קיין עכטיגע מעשה, ס'איז נישט פיזיקלי געשען, זאג איך דיר כ'על דיר געבן פרטים זאלסט וויסן פון וועם מ'רעדט, ס'איז געווען יהודה בן גריא און ער האט געוואוינט דריי פרסאות אוועק, אבער אוודאי די מעשה איז געשען פאר זיין רעבן, און ממילא איז זייער גוט וואס רבא זאגט בפניו איז אסור וחייב מיתה, און טאמער ס'איז שלא בפניו איז אסור, אבער קיין מיתה איז נישט דא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המורה הלכה בפני רבו, איינער וואס פסק'נט פאר זיין רעבן, ראוי להכחישו נחש, ס'איז ראוי אז א שלאנג זאל אים בייסן, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויען אליהו בן ברכאל הבוזי, ויאמר, צעיר אני לימים, ער האט געזאגט איך בין צו יונג, און עס שטייט ואתם ישישים, ענק זענען שוין אלט, און ממילא האט ער געזאגט איך וויל נישט רעדן, פארוואס, על כן זחלתי, וועגן דעם בין איך געבליבן שטיל, איך האב מורא געהאט צו רעדן. זאגט ער די לשון זחלתי וכתיב שטייט ביי די קללות שטייט אם חמת זוחלי עפר אז איינע פון די קללות איז אז מען וועט ווערן געביסן פון א שלאנג איז זוחלי מיט די ווארט זחלתי איז בעצם די זעלבע לשון ממילא האט ער געזאגט אז איך האב מורא געהאט צו רעדן ווייל איך האב מורא געהאט די שטראף וועט זיין מען וועט ווערן געביסן פון א שלאנג און ממילא זעט מען א מענטש וואס פסק'נט פאר זיין רעבן ער הייבט זיך רופט זיך אן פאר זיין רעבן איינע פון די פון די זאכן וואס קען געשען איז אז א שלאנג זאל אים בייסן. זעירי אמר רב חנינא, נקרא חוטא, א מענטש וואס פסק'נט פאר זיין רבי ווערט נקרא חוטא, שנאמר בלבי צפנתי אמרתך, דוד המלך האט געזאגט אין מיין הארץ האב איך געטראכט פון דיין תורה למען לא אחטא איך זאל נישט זיין קיין חוטא, למען לא אחטא לך וועל נישט אנגערופן קיין חוטא, אז וואלט איך ארויסגערעדט וואלט איך געווען א חוטא. רב המנונא רמי, רב המנונא געפרעגט, כתיב בלבי צפנתי אמרתך, איינמאל שטייט אז דוד המלך האט געזאגט בלבי איך האב עס געהאלטן אין מיין הארץ, וכתיב, בשרתי צדק בקהל רב, ס'איז געווען פארקערט, איך האב עס גערעדט בקהל רב, אין גרויסן פאר יעדן איינעם, סאו איז ער געווען שטיל, אדער האט ער יא גערעדט? זאגט די גמרא, לא קשיא איז נישט קיין קשיא, כאן בזמן שאורי היאירי קיים, ווען זיין רבי אורי היאירי האט געלעבט מילא דעמאלטס איז געווען טאקע בלבי צפנתי איז געבליבן שטיל, אז ער האט א רבי בלייבט ער שטיל, דער רבי רעדט, דער רבי איז דער וואס ציילט זאגט די הלכות, און מילא ווילאנג ער האט געהאט א רבי איז נאר געווען אין זיין הארץ, אבער דעמאלטס כאן דאס וואס ס'שטייט איז געווען בקהל רב דאס איז געווען כאן בזמן שאין אורי היאירי קיים, ווען זיין רבי האט שוין נישט געלעבט און דעמאלטס האט ער טאקע אויפגערעדט, ווייל ער איז געווען די נעקסט אין ליין, אבער ווילאנג זיין רבי האט געלעבט טאקע איז ער געבליבן שטיל. אמר רמי בר אבא בר זבדא כל הנותן מתנותיו לכהן אחד, איינער וואס געבט אלע זיינע מתנות כהונה פאר איין כהן, ס'איז זיינע תרומה, זיינע מעשר, אלעס געבט ער נאר פאר איין כהן, מביא רעה לעולם, ברענגט ער א הונגער צו די וועלט, שנאמר, אורי היאירי היה כהן לדוד. זאגט די גמרא, וואס הייסט ער איז געווען א כהן פאר דוד, וואס הייסט לדוד הוא דהוה כהן לכולי עלמא לא, ער איז געווען עפעס א כהן נאר פאר דוד און פאר די גאנצע וועלט איז ער געווען א לוי, געווען א ישראל, וואס הייסט? וואס הייסט פאר דוד איז ער געווען א כהן? אלא שהיה משגר לו מתנותיו נאר וואס די פסוק מיינט צו זאגן אז דוד האט געשיקט זיינע מתנות כהונה, זאכן וואס ער וואלט געוואלט געבן פאר כהנים האט ער געגעבן צו זיין רבי. נאר וואס וכתיב בתריה נאכדעם שטייט ויהי רעב בימי דוד ס'איז געקומען א הונגער בימי דוד ממילא פון דא לערן איך ארויס אז מ'זאל נישט געבן אלע זיינע מתנות צו איין כהן. רבי אליעזר אומר, מורידין אותו מגדולתו, גייט צוריק צו דעם וואס מען פסק'נט, אז דו גייסט פסק'נען פאר דיין רבי, זאגט רבי אליעזר, מורידין אותו מגדולתו, מען נעמט אים אראפ פון זיין גדלות, שנאמר, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא, האט ער זיי געגעבן אינסטראקשענס וואס צו טון, אין די פסוק שטייט דארטן, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים אל המלחמה זאת חוקת התורה אשר ציוה ה' את משה, האט זיי געגעבן די אלע דינים און געזאגט דאס איז די דינים וואס משה האט באפוילן. זאגט די גמרא, בעצם וואלט ער דאך געדארפט פרעגן משה, משה זאל קענען אליינס רעדן צו זיי, משה האט נאך געלעבט, פארוואס האט נישט גערופן משה אליינס? זאגט די גמרא, אף על גב דאמר להו, כאטשיג וואס ער האט געזאגט פאר די פאר די אלע מענטשן געגאנגען אין מיליטער, לאחי אבא ציוו, אז דאס איז אלע זאכן וואס מען האט באפוילן צו מיין פעטער, פאר די ברודער פון מיין טאטע ס'הייסט משה רבינו, ואותי לא ציוו, מיך האט מען נישט באפוילן, נאר איך זאג עס נאר איבער, אפילו הכי איענש איז ער געווארן באשטראפט דכתיב, ולפני אלעזר הכהן יעמוד, אז שטייט ביי די אורים ותומים אז יהושע העט קומען צו אים ער העט אים פרעגן די שאלות, ולא אשכחן אבער איך זעה נישט דאיצטריך ליה ליהושע אז יהושע האט אמאל געברויכט אז ער האט געדארפט צוקומען צו אים מילא ביסט אויף דעם אלס עונש וואס ער איז נישט געגאנגען זאגן פאר משה דירעקט צו זיי נאר האט איבערגעזאגט די ווערטער וואס משה האט געזאגט, אויף דעם כלפי דעם איז מען געקומען א עונש אז בעצם וואלט יהושע געדארפט אים קומען פרעגן זאכן ביי די אורים ותומים, אבער מען זעט נישט אז יהושע האט געדארפט צוקומען צו אים, ווייל דאס איז געווען אלס עונש פאר דעם וואס ער האט גערעדט צו זיי אנשטאטס משה דירעקט.